Доруобуйатынан хааччахтаах эдэр киһи университекка үөрэнэригэр условия баар эрээри, өссө да барыта эриэ-дэхси буолбатах. Итинник түмүгү анал акция кыттыылаахтара таһаардылар. Тэрээһиҥҥэ студеннар эрэ буолбакка, үрдүк үөрэх кыһатын преподавателлэрэ, суруналыыстар кытыннылар. Екатерина Мосова кэпсиир. Доруобуйатынан хааччахтаах студент доҕорум университетка үөрэнэригэр сылдьарыгар табыгастаах дуо? Итини төрдүттэн билээри Айыы Сиэн Семенов анал акцияҕа кыттарга сөбүлэспитэ. Онон эдэр киһи естественнэй наукалар факультеттарын корпуһугар лекцияны иһиттэ, аудиторияларга сырытта. Ити киирэ ааҥҥа куһаҕана диэн маннык мээнэ коляскалаах киһи кыайан баппат. Икки ааннара иккиэннэрин маннык тоҕолоччу аһыахха наада, оччоҕуна биирдэрэ кыайан киирэҕин. Онтон уонна так бэйэм туохха хат бүгүн хата бастакы этээскэ үөрэнним, онон точно кыайан эппэппин, онтон лифтар лифтарынан иин эмиэ инник эрэйдээҕэ буолуо, батыһан, хайаан, үтүһэн. Онтон коллегам Любовь Васильева мөлтөхтүк көрөр ыччат дьоҥҥо условия хайдаҕын бэрэбиэркэлээтэ. Кинини Наташа кыыс арыаллаан сиэтэ сырытта, биир идэлээҕим этэринэн, кирилиэстэр аллараа үктэллэригэр бэлиэ хаймыылаахтар. Аудитория тастарыгар Брайль шрибинэн суруллубут таблицалар бааллар. Люба суруналыыс быһыытынан өссө дьон сыһыаныгар болҕомтотун хатаан, студент аймах тоҕуоруһар сиригэр остолобуойга киирэн таҕыста. Истэрбинэн элбэх баай киһи баар этэ. Уонна ким даҕаны оттон били саҥарара, хайыыра эбэтэр сүргүлүү көрбүтэ биллибэтэ. Онтон буфетчица уланы бэйэтэ кошелекпун аһан үчүгэй хаччытын ылла. Инньэ гынан аспын атылаһаммын, оннук сылбын ситиһэммин таҕыстым. Кирилиэстэргэ перилалара баар эбит, улахан, удобнай тутуһан түһэргэ. Университет саҥа корпустарыгар тэҥнээтэххэ, урукку тутууларга условия атын. Үөрэнэр лабораторнай дьиэҕэ лиибэ кыараҕас буолан, коляскалаах студеҥҥа букатын сатамньыта суох. Көрбөт-истибэт киһи даҕаны эрэйэ-мэһэйэ суох сылдьыбат. Ол аата өссө да элбэх үлэ барыахтаах. Хас биирдии кабинет таһыгар метка оҥоһуллуохтаах, ол метканы смартфон туһуланнаҕына ол метка информация биэриэхтээх, этиэхтээх. Оччоҕуна биллэн турар, холобур, бу олох көрбөт студеҥҥа улахан чэпчэтии буолуохтаах этэ. Билигин үрдүк үөрэх кыһатыгар 105 доруобуйаттан хааччахтаах студент үөрэнэр. Кинилэргэ сөптөөх условияны тэрийии биир үксүн үптэн-харчыттан иҥнэр атахтанар. Ол гынан баран анал программанан эрэ муҥурдаммакка, атын суолу-ииһи көрдөөн ылсыахха, кыһаллыахха дэһэллэр акция кыттыылаахтара. Граннар иҥин наһаа элбэхтэр дьиҥинэн НКОларга даҕаны, онтон уопсайынан государство кэнники бу инклюзивное образованиены олох поддержкалыыр диэххэ сөп. Онно ол иһин буллаҕына көмө өҥө бөҕөтө көрүллэр. Онно көхтөөхтүк кыттан иһиэххэ баар этэ диэн толкуйдуубун бэйэм. Студеннар, преподавателлэр, суруналыыстар кыттыылаах акцияны эһиил эмиэ тэрийиэхтэрэ. Онтон кинилэр көҕүлээһиннэрэ киин куоракка, атын да сирдэргэ биллэр хамсааһыны таһаардым. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.